Hey, lam so joto no sarik ni jorabo. Kaklayo norok joto na kaham tong benda hanai. Ang norok ni brother Arvindo hain hai tini ojora kahamo. Norok bai baksa kai tuni kok bai ke kuplong lai nyani bagai. Ang bai thang bo tei norok bo pari pal ke kai tuni kok kuplong lai na. Tang hin male ang thangnai bo sajak salbrum sini langmao sal katal. Tang hin male bo kai toro mani sal. O sal seng enjoy khlai nyani nango. Tangi hin male borok ni langma obo borok bai thangna mu chungui thangi tongi menya obo kai tor grace haikaba khairogui langma rei tongmani bagi se seng o langma na mano aboni bagi no ani khapang ta hote buksong seng ojora o tam khlainani nang male seng tong thok nari senango tang male ojora obo kai tor seng romani ojora obo seng kai tor bising te man mani hallelujah praise the lord tini seng mong kaisa obonom phari seng layane bufru borok ni langmao tongthok mung phai tangi mala joto borok no tongthok mung rejoice no manani muchungo theba borok ni langmao bufru tongthok mung phai oborok no tei sing tini thaisa thaini serang layane tangi male jokto no nogo tongo seng ojorao tei nogo tei mung salai sini khlaijak nai krei joto no bahake time no spend khlaiman laino oboni bagini chaitok lai tong layo phaidio jorao haino magnang khlai layo wi kai tani kok bai seng koplong layane question ko obono bufru borong ni langmao tongthok mung phai hallelujah Proverbs chapter 29 verse 2 ka ma ka sawo when the godly are in authority the people rejoice ni sawo jepro kai tani borok haikaba kai tor tongnai rok authority bo tongo haikaba phano tongo haikaba asuk thayo tongo haikaba leadership tongo afrono borong ni langmo tam phai male tongthok mung phayo honi sao hallelujah when the godly are in authority the people rejoice ni sao hallelujah bufru borong ni langmo tongthok phai mal tongthok mung phai male jefru leaders hunjak nai rok jefru leaders je tongnai rok borong ni langmao borok kaitor bai tongo to kaitor borok bai tongo afrono borok ni langmao tongthok mung phayo hallelujah praise the lord naidi kamo jora so amai feel khlayo leaders kabang mo kuplung o sangsaro haifana secure feel khaya haikaba khaksang mani phaya pheba jora jora amai leaders bosini langmao khobjago a borok ni leadership borok khaksangi tongoi mano borok tongthogo borok rejoice khlayo borok secure safe amai ke borok sak no amai ke tamlai ma tongjago secure safe ma tongjago amai borok jefro leadership yagro jefro leadership yaprisho hallelujah praise the lord especially tabuk ojara sang nugui tongo UTF nei kaisa NGO ni bisingtei ma samung kaham khlaijagi tongmani o borok ni bisingtei tamungi tong hanmale borok khaksangi tongo kefan complain ranai krai jotono kaham leadership kaham leaders rok je pro yaprisho afro borok tamung male khaksang mung mano ang appreciate kayo ETF je NGO kaisa mothano borok je samung khlai tongmani ojora ang borok no belai no muito khlai te suri mung rogo bang borok no muito khlai ma suri wo tang hinmale naide borok ni bising te kabang samung kaham khlai jagi tongo ojora wo sengte borok no support khlai nani se ang tango kongo sawi tong hanmala naidi United Tiprasa from ni yang tini kai tini kok saprang borong ni mungno makhuka baksa saje phang mano kokri phiaba kaham je fruk khlayo sang appreciate ma khlai leinai hallelujah oro elambago mahken saw when the godly are in authority the people rejoice ni saw hallelujah so jepro kai toro tongnai rok haikaba kai tono kirinai rok haikaba kai tono respect renai rok kai tono borom renai rok jepro samung kahamu ya prishewo leadership jepro ya prishewo borok rejoice khlayo borok khaksang mano borok hamari mano hallelujah so governments to kabang ma initiative nai tongo phiaba kuno governments buya haikaba kuno amai samung khlaina nei tamnai agini simino chongi rohorjak abahai buya phiaba kai toro jepro tongo automatic as a leadership ni quality borong thani phai sok payo aboni bangai tini kabang ma machaya je jaga government sogui mania a jaga kaisa chikon sa motha UTF obo soguyo haikaba borong ni bising te chubasu borok mani tongo khaksang ma mani tongo happy ngi tongo tangi tini okong nang ma khursa hanmale borok kai tono respect ruwo te kai tono borom ruwo abang poito khlayo abuni bagi no tini asuk samung kaham khlaijagi tongo te as samung kaham bai borok bahaino hamari khaksangma tongthokma manui tongo hallelujah praise the lord so abuni bagi no phari
tongmung borok no seng physically chubai me phone suri mungo to chubai man blana ang tini tangi ma khorsa ka hanmale phari borok ni bagi seng khorsa thaino klayu borok ni kogno seng sathaino klayu kabang ma nang ni kogno se seng viral khlai layu hungke samung kaham khlai tongnai rong ni kogno ba seng viral ma khlai tai hai ka ba ma salai thaino phari borok ni bagi seng physically chubai me phone suri mung ti seng chuba layane phari borok ni bagi seng mungsasuk tamnai financially help khaime phone seng sini suri mung bai hai ka ba chini one chuk mung kaham bai ke seng borok no chuba layana hallelujah abuni bagi no jaga srai sajak tongo when the godly are in authority the people rejoice ni sao abuni bagi no jefru kaitoro tongnai ro kaitoro borok kaitoro jefru respect ro jefru kaitoro tongo jefru kaitoro authority no depends khlayo apro automatic borok rok je tola level tongnai haikaba jefru romdi abo leaders mane montri na nangnai haika mungsasuk NGO ni leader na abo haibuya abo nungbo ngi mano bahike henke naidi jotoni ni kaisa nukhung tongo an nukhung ni bisingti ni kaisa kamiengo kamini bisingti ni kaisa dofa hango haika ba kaisa hastengo kaisa haktorongo hallelujah chikon ni simino kotoro chengayo so chikon an mot je nukhung nung tongo an nukhung ni nung leader ngi basai mano ta boba haike hanmale jefru nung kai toro respect ro jefru nung kai toro tongo jefru nung jisunu yasago jefru jisunu nung subra hene goishuo afro aboni bisingti tamung hanmale nini nukhungo kabangma samung kaham nukjaknai te samung kaham ni bisingti nini nukhung nini ama nini babu nini manai nini takuk song nini jati masak rok tamung nai hanmale khaksang manai tongthok manai nono nukma bai borok nasleglak nono nukma bai borok khaksang nai nono nukma bai borok phan manai nono nukma bai borok tamnai thangnani bagai tekesa musungma phainai kungma borok thangnani musung jagya kungma borok theinani mang musung jago tangi hinmale bobono nasigei hope tongthok mannai ama hai kusu krikya so aboni bagai na phari nono nokma bai borok khaksang mantheng nono nokma bai borok tongthoktung nono nokma bai borok asatung nono nokma bai borok tamnai aje khaksang mung abono mantheng abo hai bufru ngi man hamle jefru nang kai toro tongo jefru nang kai toni kokno khnawo jefru nang kai toro defense khlayo jefru bini supply no nang bebak tam khlaini hanmale asawo afruno ama hai atong thokmung khaksang mung nini thani simia nini nukhungo tei nini kamiwo nini dofawo abo ongnai hallelujah thasingang je bumung khomani UTF nei hallelujah sabo borok sabo kengma borok borok siniyangi man phiaba borok ni bisingtei kabangma samung kaham khlaijakma bai borok rok tabuk borok no sede siniya abang saimia but borok ni bisingtei tamungni tongmale borok rok hamari mani tongo khaksang mani tongo tongthok mani tongo theithang sinai hini kengma borok wanchugi tongna phiaba aba hai jorawo kisisa encouragement kisisa subamung abono borok no thangnani bai kaisa reason rubo hallelujah borok bufru borok no hamjakiman borok bufru borok no chubaiman borok bufru borok no tamnai mungsasuk kok kahambai kya tamna encourage khlaiman hamale jefru borok rok kai toro tongo jefru borok rok kai tono respect renani ringo hallelujah nadi borok tabu selfish ngi tongo selfish ni bagai khoroksa te khoroksa chuba lainani haikab khoroksa te khoroksa hamjak lainani khoroksa te khoroksa tamnai aje khaksang mungni bisingo tonglainani abo borong thani kri tabu bahke alone tongiman haikab bahke tamnai haksal ke tongoi baithang simi kaham ke tongiman amung borong ni chaitokma hallelujah so fari tini okong no sung muito narak layane when the godly are in authority the people rejoice ni sawo phiaba tolama haikab sapiro but when the wicked are in power they groan ni sawo phiaba borok sitra rok haikaba borok hamya rok jefro leadership bo yapri ro apru borok rok tamung hamna groan ni sawo makkenga yo ni sawo boma hay makkenga masayo makkenga yo boma hay makkenga tongthogyo makkenga yo khaksang mang kuriyo makkenga yo kaitam khlaine hamna ama hay ni mangu borok rok hallelujah tangi hinmale jefur borok hamya rok leadership bo tongo borok jesakpana musung di tongthognani nei tongthogi manya jesakpana musung di khaksangani nei khaksangi manya because they are wicked they are foolish borok ti musungma borok ni khlaima abdalaino hamya te sitra hallelujah praise the lord tangi hinmale borok tamung hinmale just selfish niman borok na kaisa kok bahenke hallelujah praise the lord tangi hinmale naidi borok rok musungma bai leadership ka ham ngi manya borok muchungma bai leader ngna muchung ngi manya tangin male leader hanjakne rok nijini bai thangna kok mak khna ro puila abuni bagan jisu je prosang saro tongo peter bai john advance haika ba borok kuri sini borong thani wa hai ni sapayo tamni sapai lord nang je pro raja sawo sunu yagara debrani ni as a tamnai
personal secretary hai ka ba kaisa fan roboi kaisa post roboi singno tonli ni borok jisu ni thani request khlai payo apore jisu tam saka if you want to be a leader nung tomon leader na musung hunke nung puila nini sakno koknar gradi ni sao hallelujah nini sakno nini bai thangno nung koknar gradi nung jepro nini bai thangno koknari mano jepro nini sakno nung koknari mano afron nung leader ngi manai hallelujah kema borong thani jolima tongo jolima abo hamia ya abo kaham no ni mano but abo nung tomon nanya jorawo haino kunia ereng nung joli hon kangke tamung nai hen male abo bai kabang samung kuproi thangi mano so ama hai bofro jolinai bofro jolia bofro hamjakgia bofro sanai bofro saya bofno sanai bofro saya bofno nangnai bofro ningya jefro nung decision nai mano jefro nung abno control khlai mano afro nung leader ngi mannai hallelujah praise the lord anadi kabang ma borok birita nungni chwata nungni sao pia bono khogoi chwak nung biri nungo hallelujah tang hin mala naidi saka ke kengma borok advisor na bagi ustad pia ba jefro individual jefro kaham ke tongna nangno afro ke borok tongi manya hallelujah praise the lord nadi kabang buma buharong thani obahin nugo bai thangke biri bai chwak bai kuplong pia besarong ka tanang de amai ka khaide amai ta khlaide ni besarong no phorango pia besa to bono salbrom nugui tongo nangmani chamani automatic ni bukung ni sama rok no basu khunju kainya but bini je action no ngage borok dakti ni sirango aboni bagino borok nungma bai dakti sirango khanamano asuk sirangi manya abon bagan jisu kristo ni bagai phayo ani bagai phayo ni samano boro asuk khunju kaiya haika boro abno khanana naya jisu tongkangke kahamungo jisu tongma bai mathangjago jisu ni bisingti se mathangjak tongo khaksang mung tongo supply tongo protection tongo jepro okok borong thani o sogyo apur borok thut ereng tumazani or dialogue ri tong phayuka ni kema borok sao tangin male borok rok khanamani kokno asuke tamnai zuicha jagya haikaba accept khlainai manya phiaba jepro nugo abuno hangake borok taktini sirango nai drugs sanai ron kok saisibone abo hamia saimani tongo bo haipano bo abono accept khlainau chuak hamia saimani tongo haipano accept khlainau haikaba biri hamia saimani tongo haipano accept khlainau haikaba kengma je khoni samani tama kabangma nisa jatiyo tongo haikaba kabangma hamia samung tongo abono borok daktini accept khlainau tangi hinmale borok ro kahamno hangke yasaknani belai tukjago hallelujah so orang tini sentam serengiman kangka naidi when the godly are in authority the people rejoice in isawo mini nukungo tomung nang khaksang mung nayo khaksang mung no nang nukna musung jo tong thomon nang tomung nungna musung hongke nang puila kaitoro nang yapri shagadi nang kaitona depends khlaigeri nang jisuno subrahini yasagradi jepro nang jisuno subrahini yasago jepro nini authority nini joto fan handi joto supply hini jepro nang jisuni thanio asawo afro automatic tamung na himale nang simi kahamung na amhaya nini bisingti nini nukung nini kami nini dofa automatic tamung na himale kaham ngo hallelujah praise the lord thasingang je khomani UTF mota hane Tiprasa United from tamo borongni tam dorkana bok joton janjani chakri janjan samungo pailea haipana tangi borok time spend khlailai tangi o samung kaham rongno mak khlai tongkhana haikabo khlailai man hunmale borok encourage boroni man hunmale je no borok suriwo je no borok asawo arni hoita encouragement phayo automatic borong thaniwo aje encouragement tam khlai male borok no samung kaham khlairo automatic borong no tam khlai tamung male borong bisingdi samung kaham nukjago te borok rok borong ni bisingdi khaksang mano tongthok mano hallelujah so aboni bangin tini ang norok no khaba sarana musungo ang norok no khas rangnani musungo tangi hinmale naidi when the godly are in authority the people rejoice so but when the wicked are in power they groan so tomung nini bisingtui borong ni thani nang khaksang mung tong thokmung no nang yaphana musung kangke you have to be in Christ nang kaitora puila Kristo puila nang kuplong na nangnai Kristo no puila nang subrai ni yasakani nangnai tomung no nang amahai musung yahanke automatic tamung na hinmale tamung sangnai nang jepro when the wicked are in power ni so haikaba je borok haimya rok haikaba kaitor tongya rok je pro power tongo borok rok khaksang mung manya tong thong manya tamung hanmale de grown ni so makyang gayu borok masa efen makyang ga sinai tong thogiyawi makyang ga sinai maningya ma tongya oma haikabang ma tek to borok makyang gayu hallelujah so fadi sing ama haikyang gai mung sini thani utonja te chini bisingdi borok ni thani bu singa kyang gai mung tuni riya sing Kristo kuplong lai kaitor kuplong lai nai haike chini bisingti ti chini joto ni bisingti khoroksa chini bisingti joto borok na khaksa mung tong thok mung hamari mantheng abosi tangi hinmale
nini bising tong borok khorok sa hamyang mane abo belai no kaisa tamni sanani belanya hamya kaisa samung khlaijak mahani mat abo tang mane nini bising ti borok ka hamung teng nini bising ti borok khaksang man teng nini bising ti borok ma thangjak mung ya pari ma seteng abo se hallelujah phadi seng leader seng layana seng elambang samani hai angna rokni khitung sanamya bokrok sanamnai phadi bokrok mane abo kungsuk najar bokrok ya bokrok mane abo asuk thaya sima asuk tanajar bokrok ya kahitur je bokrok sanamani abo hongke borok no khaksang maru borok no tongtok maru borok no rejoice khlairu hallelujah paringkan rok tini ojora kisi sawono gabang mas serang norok yasagi naka ang saimano te ang believe khayo bono poitu khlayo te salthangi tongma bai norok ani mukhang ta sika noglaka yang ang kheto siba paring kasang nang sidung tini khana bahai na hai seng kaitoni kok bai seng kuplong layana jotono hambai te phadi khoroksa seng ama hakena hamza kong bag layana te khoroksa ni bagai kaiton thani bahai seng yafal layana tangin male obos sini unity obos sini fun sangsar kamai thangnai kosogoi thangnai phiaba kaitor mani ahamjak mong Christian bising abo kamai thanglak abo sungno molbrum ni langma seruwo hallelujah amen